Dişleri sararıp toplum içinde ağzını açmakta çekinenler bu videoyu mutlaka izlesin. Başlamak için bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı limon, bir çay kaşığı karbonat ve bir miktar diş macunu ekleyip iyice karıştırın. Bu şifalı macunu 30 gün boyunca düzenli kullanmanız gerekiyor. Sonrasında dişleriniz parlamaya başlayacak. Dişlerinin inci gibi parlamasını istediğin birine bu videoyu yolla. Doğru ve gerçek bilgi için Okik TV kanalını takip edin.